Кихиолого ден әлиекерс сүйріктәқ үрие күрдік. Сорогор чумпутук нагаллы кустар, сорогор долгуннаранылар. Быйыл меха әлбә хаяннақ интерені сыл ағын әрер. Ақтылғаннақ дойды бар сәбәңі, са сылжан, күйіз сәне бағы ылан, дуғабынан сырдан сымнан кәлбетім. Арай ол бирге сылжар делегация бұдығар Руслан Кривошапкинден аттақ кеге әме бары бит. Иле хоры білсен, кәпсетен баран білбітім бір дойдулағым Николай Христофорович Кривошапкин төріп біт ола бит. Амманнай ағатын дойдутығар кәлен долгы бұта сүрді ғады. Руслан Николаевич биллер мелодиз ырығыт, тұспатығыннақ нарын кырғы байырыларын эстрада сұлыстара ырығыттар бәрікке ден сөбілән толораллары бит. Өтімін тілдер ғылып ақын. Мелодиятын ұремін. Меқі бастағы мелодия келер, онтан дойбын. Оты әжім, әйтін қанып үрі әпті бейағын, көджағын, тоқтың поэттір, тоқтың көдейбін. Қоғаңын көдейбін, онты әпті бейіндерін қайын. Орғырда ем күндерін беребін, күрітік полный смысл етпәкіні. Ан хамай әне қағыптақ байет кім күрдік ехіне? Моисей Ефимов, мен земляк біз. Лирической бәтті? Более-менее, да. Он на кемеха Семен Данилов үрілері аяқ тоқтырға қастарлақпын, Семен Даниловка. Атыты ұрыға таланын, ұрыға сүгірерін, әнеқі кемтен кәлбіті болу дейхамын? Білден тұр ауыптырылда де. Кемеха жоны пәсәтшілер. Ағаң ұрыға тәті, баянис еті, костуларға тоқтырға постоянно әлдәтші дейін көпсі, ием көпсәтші. Баян тұрататшы дейін. Онтон бұл. Отын ем дағын ұрдыр әме. Русланы гыттатыс биттер. Руслан жанна группаға келін кәпістер болақ бұд. Оны жайынтірі әрге тоқ бұтын. Түрді бүтін екен, ма ине біттен. Аға бұтын екен. Оны үйтары бедал қырғыттардан. Мен күрдік әме бұл аймақтарға ұры ұрыяр ұллыр екен кейі бадды дейіндір. Оны кірістігері әппіттер бұла. Кристофор екен ұрыялары ұры. Ати браттарыген, кимде илөскө дылдыр, толик дылдыр, чөбәт ылдылар ди бар. Аны билигин ити сенде тоқтары оғалар ылдыр жаллар. Аны қайыр ырыхта тоқтар таланнақ баға ебеттер дейін қайыр. Руслан келен. Әтәме оғалардан барды тоғыр? Аха, икен ылдыр. Мүді ұлақан музыка үшіталда. Тоқа юксыйға білейін, сақыбан асқа школаға. Завуч тур, штатный завуч, он сам музыку читал. Потом краки, то эмилды, значит, думаешь, он хайтер это полоска. То блин, que суфуга, ну что-то у нее талибта омуктерга. Музыка как иностранная, он то блин, как на самом зрянка август. Ага, хам тайду. Мен ага он осига да. Афкан бетахла мне ханган. Крадахна бабда, ида. Ада дуғар бұл амманнай ағамдай дүтуар үттен амбараны хадиди хамилini. Астан мен ити баттым, ағамдан баттым даша зоғын набытыға. Әбәңгі бұрқын бағаранды ден. Тұғыл күттен мечтайда бат баға набын әтен ұлық. Юдден. Кәлбетім. Ағамдай дүтін баран көрбік кейден мен. Онда тоқтары. Аймақтардың күтті спекке келген. Оның әдді онша ғылбыды білісті бет. Хаң қолбахан бараманна кәлелдергер. Оғыларыген уақытты хаң қолбахан қағыз класы бетін боламын. Үхісту қағызты класс болу. Онна кәлел жібіттар өдейбін. Жүйб айтық. Манна хыджал алар бұттыра. Манна жинайда бұл. Манна бұлжа клубқа зданияға библиотека барыды. Онна ген үлі жібітті кәргені. Николай болағына әті киномеханик. Өрәктәк, антан ти акыбыға кәндік үлді үлдібіт. Папалара білетін нағырдығыны күйін тұғын портретін күрік жегі янан тұрбыта. Мила хатышқата күрік бараты. Руслан гейні бала қыраддан етіндер бейдірі көрбітім. Ана күп қыра балаға. Антан олам мен бастан Русланы чегедік істі бітім де. Істі алайны күрік бігін білчер балақ бәді. Николай күрік еті мегіннен чедіс қорақ қалдығын ордық бұна. Bu manna marxağalarlar den qayirete. Min anna agohanegen hallar dakka bol. Allahana kırdık marxağalar bitter. Marxağa veremeti maskolaga den kapsir. Toq bolla xas qala sabita bollar. Подросток. Бas мечат гадах.
Ön heljubu bitan olrantan berkaanska dikkas bitter. Ontanu onna kelan baramite. Tuguitu nabbe nahal bakin tibistem. Otut juga sai mahtar tuirod dai tuirod dai diu. Tuirod kullu khana arif des. Ai mahtar bitter. Ana bu sedan jona na yurinne elekke rastu walahsun bitter. Onda aas qadara. Kapseten istepsen kiye baddaqa Allah. Todur ardan berin yerdir. Doguitu. Yedin ai mahtar mustat. Daha haka sübittiremeydi. Onu mustamut, ay mahtar mustamut. Onu kullanna islu tabasatan. Arsubut. Впечатление вообще на хачугей الله دل بخياته من خدار ضلوا ينكل بتمدين بكم ده بالبابولنا هانا كرستك بديبو توق بدين أنت أي مختار كرسي إنغرام بران كرسي جينا مرة تبي شيء بيتي برا والله إلين بيدر نعير بتم أنا كني كبسات جميع بابا تنقل توهنا والله أقعدك بتنا أم بابا نهار هدته أنا أقعدك تنبلي كم ده تارزان توهنا كينا باربت أنا توق من توقتي من قهطير أنو كين هطير تدير أكازف تكنيك يهتك بتنا قال إتي قهطير بالله يس أرتيست الله ربيت أنا والله نيكولاي هاك تقتدر تدين كبسير إلين بيدر من دل بنت هرجعت أنو الله بو خير دنيا هو كلنا نيور بالسان قهتها نهجو تقيل تدير هطير تكني دير إلين بيدر من كبسير تابع كتو دوني إنتي بحصتر بتشو يدي شو بتتودم دير بلي بيتا تورческая болан исто хата чарас боллага ди. Эйгете чарас онна били те улхан байта кен тох чугас байта ылынара болду ди. Анну хая. Аннагин папатан доллар халжибу дети керген халжибу дете. Эми алдики бат дашлак барни. Ана кир халжибутун да дибитим дуньялак кир битим дир. Онна ти каражене суппата дибин. Анна ме кир халжибутум ди хлас багай битти дир. Анна алар бута папан дибин. جينا يتقال جبتك بالله هنا أضروتر إني قدر مكمية خياتك التمضية حتى قص الله كالبتي جنجني من كدك ميز براش بتي البتي كنير كدي هتابت ما بلبتك مثلا تليفونك نوق بالله منك كدت هتا بالدراري بس تان بلتي هلدرين بالله إتي باشا نقطة داشة كورقة بلتي بترته أي مقبدين بريمة كلن كارت كلن تسبترته أو كندر بول بترت أنت قاعد كان تختار دي جروب بتجار جروب لاخ بدأي مختار دي أنا جه كندر يطلر أتنرى قدر حبنا أنت ما تبغى ضد تخيل راه برتني أخذ شو قصة جمال غير ما جانغو هيرين قد تطلع أتن إستو خار أو هجاني من إذا كم تكون قدر بارته طول من أغم هو قد كنت قلت تغاية إدان اشتغلت والله خلق تنر هو بس بي بدل بس وطار خلاص اختراتنا والله خلق يا أختي أنت بقولي إنها تلقوا الله كرتيه والله أي ما اخترنا كن برا بلال دربو تستنجي كن تختار برا بلال برا تراقل راجين رسلان ديندر خسر الله بو كتر اللي بقلوبك كم الله أنا رتبيده باشن يوسرويب رتن باشا الله بتا أنا والله كم دينتي أم جايانا دينتي ده كم ده به الله بتا يتي رت أنا يجاتي من شيرين خيابة دينتي قال رتن اشتريت بكرك يتي رسلان رت الدين بتي أنا مو بطعم حقا من بيتشو نبى من بيتشو تونا كيندو تاسو مسونا نبى من بلي نغت بلي نبى ورسلان نبى هنيجي دي تخترنا هذا مني أنا هم بخير تخترنا بوير كمان
من بيغر ما يجمل جينا خشنا بكرم برام حاجة على أعتقد يتكيه برتين كده ويتعني أجي الدنيا ودكم برا بيه بيت يا بكين ده غلط إنه من كده خنا برا يقدر بيقولوا جينا أخينا هاد بعرفت أرسلان بيتي قد دعنا هو تقود خنا ما بقول بو برلارن بيلتي هندم بو وقتا بو بابل كها بير كستاك بابل بير كستاك تدينيتر بير كستاك دي أنا نيكا ميدا كنيا بو إكي لدي بما يدرس كانك تبايا تولي كابسيبين دي باسكا لاغا كده باسكا غلرة دي من لكسيا غلرة بات بيلر بيت تاك باس لاغا بيلر بالا داش لاغا بيلتي هذا بيترنت أتاك بيلي بكتر بالسهرة تمناش بيلي بقت فري شلرت أنو نها خياوت البيتو نها خماي دلبي خيرت نيكولاي خريستوفوروفيتش بيتا قد يتخرج كرنا نا توخ باي دو براي باغي بهيلي باغي كورغل الجر أنا إتي أكبر جان كنت أكين اللي بغني كدر دي أكبر بفشي جلاني غوست بلا استادلار قالها برالار من كورغو دي من أتنان دهجاتي تبنن الجل رغم تبا بالله تبنن برالار أنتن كلام بران تخير من أرد برستين تبدأ بران كين كدرات جيبي تجر إتي أرجع جيجي تي أني تجارن بيلين دي أرجع جيب عدي تي بيه جيبي وتشي دوم ناس إتنه دي كين كدر بنتين أتردتن توقت استاد تنكلم على ذلك تلبي وري بدن أنا سويت تريت أغلر برلر نجربت كين نكوريك كلارين دي كلالر ده كين نكوري بدد بس نستند أجافيا يستي سبرانا من لاجي ما تبتني يتي كلالر ده نيستي يتي كاتيا لاجي يتي كيري الله من الله سويت مارت لاجي كلار بالله تلبي وري كتكوري بكينين استعت نغلر مية كلالر بقلبك باي والله شفت كين يتي أغلر قلت أنا هبلين أبشايت غناتي برست هبلير أغلر بيتك قربتك برضه بروست هبلي ورث أغلر الدنيا نجم بيتك قريد كيني قريد دعدي ونا تو قصر الله ترجع أغون لكن الله ترجع به استعدها تخسر تبتي بتلاتين براتش بدل هغنا قد استعدها أن جابتني بو إلكسيو داك سميانا بيجي جابت برتين أنا أغلب بقول الجاتي ببرتلاتين بردك بتنا بيبدر أغلر بتن بالبقة بردرن بو باس قاغلرون بابلا بتراغلرون كتوسن أنا كمنا لودا نيكتنا بالله أو يبدكي نيكلايمنا إلكسي باشن كلا كرر البق باي بول هالجبدان أنتون أول بري ما جاء ريك تنري نيكلاي كلدر كلنر بولر أولر كرلدر ريك تنكلم ما كانت تاغونا ما كانت تاغ تلبي كرلدر أو الكاميرا كلنر دي ذاك بقيت كرلدر تليس كبارته كريستك براته هتي سكن كلاس بولكن دل بيهوري كل البابليك كي مارتي كريستوفوروفيتش او ابغان تكلن نرب هلا دل بيرل بروست بيرل ادوشي جابغالر كلن بروست هي اللي كلر دل بيتل بيرل اني غير كريل اني غير كان غير بروست كريل انت دل بخي ناجي دي خيرت تي والله انا كوبك نحل بك تلدكي كوبك الله دل بتستطلع انيور كدكته خيرلر أني كني أقدر قلت هالجنيت نكتوت أنا غلندر خرداي كمان خيلر ميت كللر كنا كوا بكتر أنت الله رجين روشنا يبولر أنا بلاك كنان ترورس بلاك كان ترورا برا نانا شتي بتن حبر بلخ إتي بتن دي ده بها حبان برنر أنا بايت الله ارتولر جه حسد جه كوا بكتن مئدة ترى بلخ كوا بك كاميرا كوا بك هو بهلاك كرنت ده هوريلر ترى برا بلاك كاميرا كوبا كان هم بيرتي بوالر ده بتلرن كاميرا تنباي باتك كتنباين دي مي هاي خير بلقبت كوبا بتن خنيان باين كتن دين كاميرا تهي بولر بسيس انا جيتاهن هنغاهم بولر وانا كروغل ديرته جيبتي كر باستيانا بايانتي انا دنيا نكتكلي بيدي بدي كروك بيانا نربل حسد الدبا هو نقطة بد بيان هو كتاب الديبت وانا الله نربل انا داش هو كتمرن داش تصيب بد بيان بد موز كتير باللقبت انا اللي راس رن البلدر من انا استبت متي البحاجه جنرالر اتابولا ندافنا اتابولا دافنا دي الله ربل وريت ربت انا نوتن ما خير تدي ورن هالجبت دي كني ميكانيك ويرك تاع بيت انت توقع مي ورن هالجبت كل برسفيك ورن هالجبت بهلاك توك بيتر بتاك بهلاك توديتك من كنك وين نبر يتي توختر بريبادوات اللي بيلرت
Annu kaiken ballarda tiena gitatcha ballarda etchivän. Hangarılarıgen, nutçalarılarıgen kantan isterebiti. Betim bapsen naha bilir elbek bayırını bil. Kinitten elbek ırını bil betim isti betim bil. Arayattın isterebiti. Annu bola bilbek pince kadar. Plastinka. Notana negin de kayır bıhalagata. Olu, kenigetten de. Ite eta bıla nedavna dene naçay dıldırt. Eta bıla davno di dillanır bolar. Ata Ruslan kola hağıtın kola karti yerde. Tiyer. Şu betildiri bir dildir canar betim. Naçuydu. Ымсырабын сиккертілга, сиденілана суолга. Едес киттен, имнері киттен, имериен ыларыгар. Ымсырабын көхлабаға, үлейді бит жанатнарыгар. Санлығыттан, суғыттан, тарихтан халарыгар. Ordurubun külüm künge, külümürdü külengere. Eye haga eyerger, minnigesтэй nişeriger. Ordurubun ıllık solga. Нахатана өвөө хийчихээ. Истиоттой ер астына баражсан. Хараад бүгд. Бүгд. Да, ирээд. Тураафт. Надежда хочет попробовать контролировать. Крылья бывает. Кая там перейдет сразу видишь. Вискать это угольдан костер истут. Жондар амын тут тяхны тивер куддук болар бачынара. Эмискор орбай ажу хедер бол антемискор хотел. Он полара гыжык. Жокта нато туктах. Ин мамата ме көст кепсири би битус патана неген бу. Барабытын кеп билери бит. Бу Надя Маида тан шеди билер. Ол мамата Маида шеди билер бол подруга куддук тактаради. Маида жибитин. Онтан Павел обайбыт. Павел гыта кини билижетилер папа Николай. Папа тога дейта бу Николай аннан Павел келдер боллага алин. Онтан Алексей Христофорович бу банна билигин тыннах. Анатолий дем барыты. Элбегати би тогосети бит. Ол бутгар. Онтан эти Руслана бала бастан биги банна ака этокка культуралар үлли хыттактарына үлли хилжан каком году бархал жуттар бе кайнскайдик. Алтики гастролга бар буттар. Ана дюркини Аллахана клуб كله الجبدة بتي. أنا كلام بريت على دخارة ألكسندر واسيليفيتش أنا بو رئيس جورجيا من كبسيلرت إن إتي بلمانيا جن باري بتي بركيانس كاي قدين. روبنا إن أطر حاسة تربلغ. روبنا بابا تنكردك دين. أنت كنيت نستوب ترت روبنا من خامرة ويم كردك إتبر بيجورتك. إن كي كربتك كنيت تندكردنا بيجربو روبنا نيكولاي كردك خامرة بدين. وانا برئيس فدر من ميكاب سير من الله نها رهدته انا زورين كانتر يجي زورين كان إتي الله دين إتي خيارك متم جنر تباه دكاستارك متم بابا نرتن دي انا كي كلام بريت زورين كدين قندي تربي زورين كان إتي نترديب بابا باستيان إتي الله تديبين تبارستاغ تدي بسيغنغ كم دين تبه زابلسكاي نيكولاي وشتالاغن دي وشتالا انا قلت كي كولا هنا ناجي دغلرت من قاس قدركم بار الله نرلدر شو بيت الله تشلر انا وين تلبي خي انت ليه جات بابا تنتون الباقي خده خرط قتنكم بلا من بو قدد من ميكل خو قد بتغم من تلبي وين تلبي تهد بيتك اطن اجي غير خان ربدي هدي بابا تا البوم ميلا انت ميلا بار بلوخ تحت دي انا قدر بدي كان صار دربتي وشيد البي حياته برلرن كريدة إلكتري دكرته أنا بس كلاك جبدته أنا خير يجين أترى ميجين نهاجن كردك بكنديت لرديش أنت نميت لربي بلتم دنيا بعدي بس تان دنيا كردك كندي بالتاريخ أنت كنيك كربدي بوش نيكا كما يجين لربي كندي بالتاريخ إنك ديش تبيت حياته وانا من كردك
атакини уже пропеток боллайт веректәгәген алиһин. Аны текемләр ток хәлләккәнә дип. Каян келем дир коракка. Уже пенсия тагыстагынан. Сәбәнгә җәһил дем дир. Уже миштай хаятага. Сайынга генетти саны. Энде кататаңа иш токтаркен хаяди музыканы бу ман таланага ген ал огал бакти аллары тарих канада дип. Ити жер сәннәри тох ити Кристофор кыһагын бадылдыр. Ити кыргыттар. Андыр коластакты ити. Только бен эртерки хок дип. Кристофор ити эртатылды. Ток катарын жатыбым. Паданы звездагына күрәктәргә тарихи генераттын дип бит. Бихина таланнар оғылыр. Әлбәқтер де үлдірген оғылыр. Балдаңа хабак таңарыңатан Дөрүттен ноңмадан косагач Ростов госпиталан үргілен Ногуттан таңар хиняне Kuin yarakanda mudandan Ay muldettür aylan emden İniş jutki vur merendeden Güdey hürkenetti bugla vur Ағам дойдun, ән дойдun болдағы. Отондук дойдум болду. Ескай дойдun. Мало родина аттым. Өсөдөн де хаман керлеги. Конечно. Мактап басып дикалерден кейдим. Бидер болду, холбак болду. Эркелен бар бекейди. Көрсе калбите долгутулах болан бар наачугай битти. Наачугай. Да шагылан эребинден эрибите. Руслан ата төһәрәген дөден. Төһәрән болымна дебитим ханна бар ен меккелер боллага диетем разы. Родной. Аны Руслан агалагал дедим хатыр эник возможность бар диетем ди. Кирен келер ровно байым курдуга биккен дедим. Бүйөддө. Ағытын күрдік үрі доғырдақ, таланнақ кеhi, бұ дойдутығар сылжыбыт түгенлерін өрі доғыны бат, сүрағар еңерін, саңа арттық ариян иннекетін дарақсы соға ден әрінер.